Аԥсны жәлар Жәеизтәылатә еибашьра ианалага актәи амш инаркны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирывагылеит аиҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи Џьапуаа. Ҭали Џьапуаԥҳа аибашьратә аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа рвидеохроника ҟалҵон. Шьазина лакәзар, аибашьра аԥхьатәи амш инаркны, амшынҵа аҩра далагеит. Ианылҵон есыҽны илбоз, илаҳауаз ахҭысқәа. Аиааира ашьҭахь акраамҭа лара лымшынҵақәа аӡәгьы илырбомызт. Урҭ хаз шәҟәны рҭыжьрагьы дашьҭымызт, аха лымшынҵақәа рыӡбахә заҳахьаз лаҳәшьеи лҩызцәеи илыдыргалеит ихкьыԥхьлааны аҭыжьра иазлырхиарц. Сара агәра ганы сыҟоуп, ари аҩымҭа, ари ашәҟәы зауз, иаԥхьаз еилышәкаауеит ибзиаӡаны шаҟа гәырҩеи, шаҟа хьааи, шаҟа дыриааины ҳҭоурых лара дызлахәыз лыла иабаз азыргашьа дақәшәаз. 50 шықәса раԥхьа илыҩлаз мчыла илымҳхит. Илымҳхит, избанзар, абри сара схы ала аӡы рызгошәа иҟамлааит ҳәа, убри Аслан Аҩӡба ибзоуроуп, абри иаҳан, ҳахәаԥшып, иаҳбап ҳәа, иахьа уажәраанӡа аибашьра мшынҵақәа еидкыланы иҭижьуа даҿын, Шьазина лтәы аниба, илымихит. Абри иаԥхьа иқәын, иаԥхьа иқәыз снахәаԥшып, ҳшеицәажәоз иҟалома сҳәан, уахәаԥш, иҳәеит. Аиаша сҳәап, бӷьыцқәак сахьаԥхьаҵәҟьоу сжьы ргылт ари, аибашьра иалагылаз, зшьа зылҵыз ашәара, имиц реира зҭахымыз ауаа ацәгьара ҟазҵоз, убарҭ рҟны сара сануп, сара сеиҳәшьоуп, сара Аԥсны салҵит, сара сабацәа ирҳәоз Аԥсны ҳахьчап ҳәа, убри сара сахаҵгылап ҳәа лҳәоны, убас еиԥш абџьаргьы лкит, убас еиԥш ахәшәгьы, абыӷьшәгьы. Шьазина Џьапуаԥҳа Афон Ешыратәи абаталион далан. Лара лымшынҵа шәҟәы ибзиаӡаны ианыԥшуеит ҳаибашьра аҭоурых, ҳажәлар рфырхаҵара, ргәымшәара. Автор илыҩуеит илывагылаз амедеиҳәшьцәа ирылшаз, ҳаибашьцәа ржәылара, ԥхьаҟа рцара, иҭахаз рҭаацәа рҭаара, ргәеиқәҳәалара, амлакра, ахьҭакра, алаӷырӡ, аматанеира уҳәа убла ихгылоит ашәҟәы уанаԥхьо. Аибашьра амца иалкәкәааны ишанҵоугьы, рыԥхьара уаналагалак урышьҭӡом, иаахуркәшаанӡа. Насгьы, аибашьраан иҩу ашәҟәы, уи аибашьра еибган иалҵыз аибашьҩы иҩызоуп. Даҽакала пату ақәҵатәуп, даҽакала ахәшьатәуп. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳаҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи аибашьраҿ абџьар иалшаз аҟара ажәа иахьалдыршаз, иахьҳзеиқәдырхаз, амца иахьҳзалыргаз хәы змаӡам ҳҭоурых. Сара абра санаԥхьоз, умшәеи, нас иубаратәгьы иҟаӡам, избан акәзар, ҳара ҳахәаԥшуан Ҭали Џьапуаԥҳа лынҵамҭақәа рҿы убырҭ рфырхаҵара. Аха абас есыҽны илыҩуаз санаԥхьоз, Лолита Ӷәынџьиаԥҳа, зынӡаск дқәыԥшӡан. Лаб иашьа иԥа дааигеит абрахь, аштаб ахь. Дыжәга, абааԥс, ари аҩны дтәар луӡом, абрахь аибашьрахь илыхоит, сымцар ҟалом ҳәа дааигеит. Ари сара иџьасшьеит, иашаҵәҟьаны абарҭ ахәыҷқәа, ҳара иҳаламшаз, анацәа ирылымшаз, абарҭ аӡӷабцәа, аиаҳәшьарагьы, анрагьы, аиҩызарагьы аибашьраҿы иҟарҵеит, раԥхьа хаҭала анацәа рыхьӡала сшәеихырхәоит. Аибашьраан амедеиҳәшьцәа афырԥҳәызбацәа иаадырԥшыз афырхаҵара атәы аҳәара уадаҩуп. Дара рыгәаӷьра, рычҳара, рхамеигӡара иабзоураны аԥсра абла ихыԥшылоз ҳаибашьцәа рыԥсқәа еиқәдырхон. Абри мартовский наступление ижәдыруеит ибзиаӡаны. Убра ахәцәа, ашьцәа рацәан, нас, даара аҭагылазаашьа цәгьан. Убра ҳаҳәшьцәа хәымтә-фымтә аӡы ирсны ахә цәырыргон. Ахацәа измиасыз ыҟоуп, Гәымсҭа. Абас ааԥсара дуӡӡа ҟарҵеит. Операциацыԥхьаӡа, жәылацыԥхьаӡа иахьабалак ҳаԥхьа игыланы, ихәыз дҿарҳәон, ишьыз деиқәыркуан. Абас аџьабаа дуӡӡа збаз роуп. Сара исыцын аиҳәшьцәа Кәырқьаа рыԥҳацәа рҩыџьагьы, аӡәы ахабҩык дҭахеит, Раиа, аԥсаҭа бзиа. Ҳаныхәны аҽны 30-ҩык аҷкәынцәа инреиҳаны аԥсҭазаара иалҵит, ааха ӷәӷәа ҳаут, ихәыз ыҟан. Раиа рыцҳа днеин, ҷкәынак дыхәны дахьышьҭаз, ихәра ҿалҳәоит ҳәа дзаҿыз, лара ааха ӷәӷәаны илоуит лгәаҵа ааигәара. Аҷкәынцәа неин, ҿаҳҳәоит ҳәа иалагеит. Ус лҳәеит, сара ахаҵа инапы скьымсӡацт, аԥсыха сышәҭ, шәыскьымсын, лҳәан, хәба-фба минуҭ рашьҭахь лҽааиқәылкит. Абас ламыс змаз, ҳаҭыр змаз, агәы зызҭаз ҳаҳәшьцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зыԥсы ҭаны иҟоу. Шәыла еиқәхаз рацәоуп. Аиаша азыҳәан, аибашьра ҟалаанӡа еибадыруаз ҳакәызҭгьы зегьы аибашьра ҳаизааигәанатәит. Абри ашәҟәы анаашьҭысх, зегь раԥхьа ианаахсыртла, иснырыз иахьагьы сцәа иалоуп, исылымҵӡац. Ахьаа, ҿымцәаара змам ахьаа. Сыла ихгылоуп иҳацәҭахаз аҷкәынцәа. Иахьа Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа иӷәӷәа ҟацаӡа ирылазыргылашаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны ахьаақәа зауз аҿар 35 шықәса зхыҵуаз рнапы ианхалеит ӷьырак. Иҭабуп даараӡа абри ашәҟәы аҭыжьра аџьабаа адызбалаз зегьы, алашара ахьабаз, ҳнапаҿы иахьыҟоу иахьа. Сара издыруеит Ҭали лымшынҵақәагьы ҭыҵны ишыҟоу. Агәыӷра сымоуп, уажәшьҭарнахысгьы амшынҵақәа змоу хәыҷы-хәыҷла издыруада ицәырыргар. Ашәҟәы «Мшынҵа» автор Шьазина Џьапуа еизази ашәҟәы аҭыжьраҿы ахаҵгылара лызҭази иҭабуп ҳәа ралҳәеит. Лара лажәақәа рыла, аибашьраан амшынҵақәа лыҩуан зны-зынла иаартны илзымҳәоз ақьаади лареи рыбжьара инхарц азы. Даҽазныкгьы даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иахьа еизаз, зусқәа кажьны, аамҭа ԥшааны иахьа абраҟа иааиз зегьы, аусумҭа иахцәажәоз, ажәаԥхақәа зҳәаз зегьы иҭабуп. Уаҳа аибашьра анцәа иҟаумҵан. Хаҭа-хаҭала, ҩнаҭала зегьы абзиарақәа шәыдыскылоит, аманшәалара шәыдыскылоит. Шәгәыхәтәқәа зегьы шәырхьӡааит зегьы. Иҭабуп абас жәаԥхала, жәалыԥшаахла иахьшәыдышәкылаз, иҭабуп зегьы. Иҭабуп ҳәа засҳәараны изыхәҭаз, аха исзымҳәаз саҭашәымҵан. Аԥснытәыла ахьчара аминистр идҵала аиҳәшьцәа Ҭалиеи Шьазинеи Џьапуаа Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедал ранашьан. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.